Hei, Olli on siin. Nüüd eelmine nädal rääkisime muruniidukist. Mul on siin mingi sumin kõrval. Ja see nädal ma kasutasin seda muruniidukit, et teha omale plats tühjaks, et saaksime ligipääsu oma järgmise projekti juurde. Vaatame niimoodi natukene kaugemalt. Kunagi ammu, kui ma rääkisin, et ma ostsin selle koha, siis te ütlesite, et te tahate näha, mis kõik seal sees peidus on. Nii et täna vaatame seda. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Ideaalis tahaks tegelikult autode või täpsemalt selle BEM-i kallal töötada, aga ruumi natukene napib ja siin on ilmad ka olnud siuksed parajalt vesised ja kõik vesi voolab siia alla. Siin on mõnus lomp, kui vihma sajab ja tahaks kõik laga ära koristada, vaadata, organiseerida, mis siit vajab äraviskamiseks, läheb koos siis sellega, mis me sealt kuuridest välja võtame. Ja mis ei lähe äraviskamiseks, siis võib-olla äraviskamise ajal või tänu äraviskamisele saame siia kuuri garaaži piisavalt palju ruumi, et ma saan need asjad sealt katuse alt tuua natukene kindlamasse kohta. Nii et see on see motivatsioon, miks me seda teeme. Meil on siis siukene väikene kaheosaline, kutsume seda põhimõtteliselt garaažiks ja seda kuuriks, kuigi kumbki ei ole väga oma nime vääriline ja nagu näha, siis sodi siin jagub. See aurafruit on küll minu oma, aga see on maast laeni täis igasugust huvitavat ja enamasti mitte nii huvitavat kraami. Ja nüüd, kui me vaatame siia garaaži, ega see uks väga ei ukse enam. Või uks ikka ukseb, aga hinge ei hinge enam. Siis ka siin puidust osas on päris palju tavaari. Jah, muidugi osad asjad kuuluvad mulle, nagu näiteks Volvo talverehvid. Seal on BEM-i valuväljed 34 omad, siin on 61 naastud, seal on X5 rondellid, mille ma tahaks tegelikult 34 alla panna kunagi. Aga siin on ka suur hunnik igasuguseid muid asju, mingisugused vanad rehvid, laeplaadid, klaaspurgid. Ja siit on juba võib-olla näha ka laka peal või lae peal või kuidas iganes seda kutsutakse. Seal on igasugust pahna täis. Ja siit peaks saama siis sinna kivihoonesse. Kui me nüüd siit väljast selle ukse lahti teeme. Oi, igas oli teist siis kuskil seal taga peaks olema see uks. Seal on meil mingi küttekolle. Siin oli ka kunagi kuur, enam ei ole. Ja ka siin on maast laeni staffi täis. Siin on mingisugune uks, mingi vana rekkari asjad. Ma ei tea, kui hästi teil näete, aga vastu päikest ilusti seal üleval on ka kõik pahna ja sodi täis. Nii et niitsin muru ära, sest et tassime kõik asjad siia hoovi peale laiali. Üritame need enam-vähem ilusti ära sorteerida, mis on vähegi kõlbulik, läheb siis äraandmisesse, mis ei ole kõlbulik, läheb jäätmejaama, mis on metall ja ei ole kõlbulik, see läheb vana metalli kokkuostu ja nii edasi. Nii et mina jätan siin kohas oma jutu järgi, panen kindlad kätte, kindlaid on ka vaja. Panen kindlad kätte ja hakkan tegutsema. Teie saate nautida mõnusat muusikat ja vaadata kiirenduse peal, kuidas ma siit võimalikult palju staffi välja tassin ja siis pärast koos vaatame üle, kas siin sees oli ka midagi huvitavat, midagi, mis väärib alles hoidmist või on siin lihtsalt prügi. Panustan prügi peale, aga kunagi ei või teada.
to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost. No nii, see minutiline klipp, mis sa just nägid, see oli 2 tundi tööd või 2 tundi videomaterjali. Tegelikult on mul siin juba siuke 3 tundi kulunud ja ütleme niimoodi, et no püha püsse. Teeme siis väikse vahekokkuvõtte. Meil on kuur garaaž, garaažkuur, mis iganes selle nimi on. See on ikka veel igasugust sodi täis. Sinna ülesse ma pole veel jõudnud, ma korra vaatasin, mis seal üleval on, aga nii väga pole veel jõudnud. Siin meil on mingisugune vana mööbel, mis veel sisaldab asju. Taoline sahtlikapp on juba üks seal väljas, aga siit hakkasin vaatama, et on huvitavaid asju. Meil on siin talu perenaine, aprill 1932, kevadpühade lõunalaud, tulpide ja pajuurpadega. Tea, mis asi see veel on. Leidsin siit mingisugune köögikapp, mingisugused lahedad lehekuulised tangid, lusikad, mingi asi, teraviljasegu, kohv, mis iganes. Et siin seda sorteerimist on nagu jõle palju. Et jah, aga juba mõnes kohas põrand nagu täitsa paistab. Eks siit ole ikka veel vaja välja vedada igast asju. See nüüd ei olnudki uks, ma arvasin kogu aeg, et see on uks. Aga see on aken. Aken on eest ära kukkunud, aga aknaauk või on eest ära võetud. Ja meil on ikka veel kõik täis. Peale kohal on veel igasuguseid asju. Välja sai tõstetud siukene suur kogum rehvi ja velge. Eks siin on mingisugune need on minu omad, need on minu omad, need on minu omad ja need on minu omad. Aga see osa siit ning kõik see siit, see on siit eelmiste omanike jäetud. Siin on siukene prügi sorteerimise asi. Siin väga nagu midagi otseselt huvitavat ei olnud. Seal on see sahtlikapp, mis seal praegu seal sees on, hing on juba läinud. Et kõik see stuff läheb prügimäele. Siin on, mis ma ainukesena kujutan ette, et on mingi traktori või veoauto lohv. Ventiilivärk. Et nagu midagi huvitavat leidis, aga seda huvitavat oli pigem vähe, ütleme niimoodi. Siin meil on ohtlikud jäätmed, igasugused vedelikud asjad, jumal teab, mis asjad need on. Siin läheb äraandmisele mingid purgid, automatid, jumal teab, mis auto omad. Siin on mingisugused, kas siis meie isiklikud asjad, nagu see käru ja need potid äkki vä. Ja siis on igasugused siuksed asjad, mis ma arvan, et võiks vähemalt esialgu alles hoida. Mingisugused voolikud, mingisugune 5 miljoni 5 miljoni Candle Poweri projektor. Siin peab sorteerima, siin on mingid kivid, mida maja juures kasutatud on. Siin on kohe värvimisalus. Abikaasa tahtis kelke lähemalt näha. See kirst on täis igasuguseid vanu tööriistu ja siukseid asju, mis me leidsime mingid roostes võtmed, peab sorteerima. Siin on meil vanametalli hunnik, mis on siis plaanis viia vanametalli või mingil määral siis utiliseerida või ära anda, vaadata, mis siin vaja on. Suures hunnikus tongraudasid, mingisugune ratas, plekkkaus naeltega,
Scania Turbo. Ei lõtku isegi. Suht suur teine. Mingi ma kujutan ette, et see mingi rekka stack ehk siis mingi sumpa osa. Ma ei tea ka. Kanku, võib-olla selle kanku hoiab isegi alles bensu jaoks. Võib-olla teeb värvib ilusti ära. Ja noh, seda osa ma pole veel puutunudki. Nii et antud hetkel ma panen, kuna valgus hakkab ka nagu ära minema. Ma teen siin veel viimased asjad. On asjad, mida ma ei taha niisama õue jätta. Toome neid siis ajutiselt tagasi siia, aga pilt on natukene nagu puhtam. Võib-olla äkki. Et midagi liiga huvitavat siit veel ei leidnud. Võib-olla teeme hiljem mingisuguse ülevaate, kui ma olen siin ära sorteerinud ja ära viinud asju. Rehvid ja nende velgedega ma siin mõtlesin, et võib-olla võtaks plekkide pealt või velgede pealt võtaks rehvid maha, mis on siuksed nii-öelda ilusamad plekid, nagu näiteks see siin või too seal, et need nagu müüks maha. Kõik, mis on siuksed koledad mänkid, need viiks kuskile vana rauda, võtaks rehvid maha ja siis suur idee on, et kuskile siia kanti siis tuleb mingisugune mänguplats lastele, siis on rehvid tulevad siia. Nii et jaa, ma siin vaikselt sorteerin, möllan, mauran, vaatan, panen ilusti asju, valgus hakkab minema. Et täna ilmselgelt siia ei jõua, aga ma arvan, et teile ei ole see väga vahet. Ma arvan, et siit kohe tuleb transition selleni, kui me hakkame seda asja tühjaks vedama. Jaa. Ma nüüd ei tea, mida ma siin viimati rääkisin, sellepärast, et sellest on aega möödas natukene, päris palju. Ja ma just viimati ütlesin seda, et tuleme tagasi siis, kui ma hakkan teist kuuri koristama või midagi siukest ja situatsioon on järgnev. Mul on hoov kõik sodi täis, aga meil on siin väikesed edasiminekud olnud või suured, oleneb, kuidas mis mätta otsast vaadata. Nüüd sa panid tähele, et seal esimese kiirenduse juures ma panin siuksed väiksed tunnimarkerid, et mitu tundi on siis kulunud selle kuuri koristamise juures ja jah, kui ma nüüd ei eksi, sest et viimasest filmimisest, kus ma rääkisin, sellest on möödas 2 nädalat äkki või? Ma teadsin, et mul on puhkus on tulemas, aga mõte oli siis selline, et alustaks natukene enne puhkust, et nädal enne juba hakkasin seal peale tööpäevi niimoodi, et tund 2, eks ju, hakkan tegema ja mõte oli siis see, et puhkus hakkab, esmaspäeval, teisipäev teeb siuh-säuh ära, neljapäevast juba lubas vihma, et esmaspäev, teisipäev teeb siuh-säuh asjad ära ja kõik on vinks-vonks ja siis kolmapäeval viimane ilus ilm puhkusel, et siis saab bemmi teha lõpuks. Aga nagu ikka, asjad ei lähe nii, nagu me tahaksime. Nii et nüüd on puhkus ära olnud ja sa nägid seda seisukorda, mis mul siin on ja bemmini ma pole ikka veel jõudnud ja ilmad on kohutavad. Nii et jaa, tuleb natukene oodata. Aga siin on tehtud suur töö, nii et siit koos tunnimarkeritega siis nii palju, kui mulle üles filmitud on, tuleb järgnevalt. Ma tean, et just oli muusika, aga saame veel natuke muusikat. Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous, can't wait to apply
kiss. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just look up. Don't be scared. I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad. Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just look up. Don't be scared.
taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guessed. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got hard, I'm ready to change. Scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that. Oh, you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. you are not as tough as Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're... ja see põhimõtteliselt toobki meid siia. Nüüd, kui sa nägid neid tunde, tuli sinna päris palju. Ainukene põhjus, miks ma nagu neid tunde panen, on see, et ma filmisin kogu seda protsessi siis niimoodi, et põhimõtteliselt tund aega videot või tund aega tööd läheb siis 30 sekundi peale. Nii et selle järgi ma saan hinnata, kui palju ma päriselt tööd tegin. Aga selle päriselt töö tegemisega on siis see asi, et sinna hulka läks ainult siis kuuride koristus, ringi surfamine siin, mis siin kõik huvitavat on. Paneme kõik asjad ilusti sinna, kus neil on vaja siis olla, ehk siis mitte kuuris. Mida ma sinna alla ei pannud, on see, et natukene oli näha käru komplekteerimist, natukene
Midagi muud ei olnudki näha, ainult kuurikoristus ja käru komplekteerimine ainult natukene, mida me siis sinna juurde ei pannud, mida ma ei filminud, on siis see, et kuidas ma neid kärusid täis laadisin, viisin jäätmejaama, vanarauda ja nii edasi. Et reaalses elus, pluss siis siin natukene mingid korrakoristustööd hoovi peal, ehk siis, et reaalses elus, kui me filmisime siit mingisugune 20 tundi, äkki oli või 21 tundi, ma ei mäleta, mul on juba, ma panen umbropsu, sest et see kõik on nagu minu hoomamisalast niivõrd välja läinud, siis reaalne on see, et iga päev, nädal ennem, mitte päris iga päev, aga ütleme niimoodi, et 5 päeva enne puhkust sai tehtud iga päev peale tööpäeva mingisugune paar tundi, nädalavahetusel paar tundi ja siis terve puhkuse aja põhimõtteliselt laupäeval puhkasin. Aga siin ka vahepeal vihmaga sai tehtud enamasti, oleksin mitmekesi oldud kogu selle töö juures, siis oleks märksa kiiremini läinud, enamasti ma olin üksi siin vahepeal, sai ka natukene abi, et abikaasa tuli appi, siin abikaasa vennanaine tuli, aitas päris palju, nii et aitäh teile ja vaatame siis, mis siit kuuridest järginud on. Põhimõtteliselt see nurk on mul veel vaja korrastada, ma kahtlen, et sealt midagi huvitavat tuleb, eks seal on lihtsalt igasugust plastmassi põhku, ma tean, et seal on redel, see vill, aga laias laastus on siin nagu nüüd natukene puhtam, need on puitkastid, mis on siis siuksed natukene viisakamad on kõrval pandud, need rehvid on minu omad, murunõiduki pean ma kohe varsti jälle tööle panema, sellepärast et nii kaua on aega möödas läinud, et ma üritan siit igalt poolt muru niita, kust ma veel vähegi saan, sest et meil on siin see kõik oinik, see läheb siis jaanitulle põhimõtteliselt. Eks ma sorteerin siit välja, et ega mingisuguseid ohtlikke jäätmeid, siukseid asju ei ole, aga see kõik on lihtsalt kõdunenud puit. Et midagi siit läheb jäätmejaama veel, midagi läheb jaanitulle, et siin veel mõned asjad on, aga jah, eks siin tuleb sorteerida. Siin naise vend renoveerib kööki, leidsin siit, või mitte kööki, nad renoveerivad tervet korterit, aga leidsin siit, vannituppa saab ju panna plaate, et peab tulema mingi moment välja organiseerima, äkki saab natukene tasuta asju juurde, vana metalli on siit tulnud veel ja lähme siia, vaatame teise kuuri ka. Põhimõtteliselt on nagu tühi, aga põhimõtteliselt päris tühi ka nüüd jälle ei ole. Et seal taga on 2 naelakasti, siin eesmised naelakastid olid siuksed, et ma katsusin ühte naelakasti 2 tükki kõrvuti, muutusid pulbriks, siis käisid seal hoopsil naelu siia laste vanni, terve vannitäis tuli sealt välja, eks nendega on sama lugu, kohe ei hakka seda tegema. Siin on mingisugused asjad, mis ma olen kõrvale toonud, mida ma soovin siit alles hoida, kirkad, jõuame kohe sinna. Aga üks asi, mida ma tahan siit veel teha, on vana metalli, kui ma lähen järgmine kord viima, et siit tuleb pliidirauda ja see pliita, mis siin on, ega selle situatsioon, ta on siin aastaid kasutamata olnud. Siin on niisugune, et kui ma need ära tõstan, ega ta kukub kokku ka. Ja see on asi, mida ma arvan, et te tahate kindlasti kaamera silmas näha. Ups. Nii et proovime seda kohe. Muidugi hea meelega oleks see, et võtaks teid kaasa, et ei peaks sealt kaugelt vaatama, on ikka näha või? Natukene on. Aga siin on, ma arvan, et 2 kätt vaja. Rasked asjad. Et siukene situatsioon, oota, ma pean kohe teid ligemale tooma. Siin on, see situatsioon ei ole just kõige rohkem kiita. Nõnna. Ops. Oi, see on kena kaaluga. Sest et vahet pole, mis siin tulevikus saab. Seda asja siin kohas me alles ei hoia. Ei kukkudki otseselt kokku. Ops. Oleks lootnud, et see nagu natukene efektsemalt kokku kukub. Aga
aga nii palju minu lootustest. On siin veel kuskil mingit, ma ei tea, see kust oli kunagi metall, aga nüüd on rohkem ehitusjääde. Peaaegu oleks jala peale kukkunud. Siukene seis meie pisikese pliidikesega siis. Ütlen ma, nagu ma oleks selle pliidi ehitanud siia. Jah, siuke seis. Ja noh, tegelikult võiks ju olla, ma võiks ju natukene veel rohkem filmida selles suhtes, et noh, seda ühte kuuri on natukene veel teha, aga sellega on see lugu, et ma tahaks väga juba video välja panna, et video alguses vist ütlesime, et eelmine nädal, tegelikult nüüd saab juba öelda, et eelmine kord rääkisime siis Murrarist, et jaa, läheb natukene kiireks. Tahaks selle video välja panna. Nüüd siin kirstus, noh, siin on igasuguseid asju, mis siit välja tuli. Siin on koormarihmad, mis ma hoian endale mingid paar lõkat siit. Siin on igasuguseid asju, mida tahaks alles hoida. Enda jaoks on mingisugune puurikomplekt. Ma oletan nõukaajast igasuguseid huvitavaid tööriistu, mingisugused transiitnumbrid Saksamaalt. Et tööriistad, viil, ikka läheb ju vaja, mingisugune vanaaegne lood. Et ega siin midagi huvitavamat ei olegi, kui ainult nagu mingid tööriistad. Ei tea, kas selle saab veel tööle, ega mul otseselt vajadust ei ole, aga siuksed huvitavad vanaaegsed asjad. Ega siit kuurist tuligi väga palju siukest nõukogudeaegset staffi välja. Et nagu me teame, siis maja ise ehitati 60ndate lõpupoole. Siia juurde ka siis mingisugune osa, siin oli ka enne ostmist oli siin üks kuur, mingisugune osa nendest abimajadest, need ehitati siia kõrvale ja ega siit sai hästi palju nõukaaegseid asju välja toodud, noh, kõik need puitkastid, eks ju, hästi palju, noh, nagu nõukogude kohaselt ikka, et sealt ülevalt siin laga peal, ma nüüd saadan kõrgele ülesse teid. Nüüd peaks olema ilusti veidi puhtam jälle, aga sealt näiteks see lapsevann, mis sealt välja tuli, kõik see oli siis täis nagu siukseid vanu kummikuid, kingasid, asju. Igast head ja paremat, mida nõukaajal oli see, et võib-olla tuleb defitsiit, et hoiame alles ja samamoodi ka siis siit, et midagi liiga huvitavat välja ei tulnud. Siin olid mingisugused mürsutükid, hunnikutes vana rauda, noh, siin kah midagi väga ei olnud, siin oli muld põrand meil, siit sai 5 kärutäit mulda välja veetud, sest et oli vaja sorteerida kõik need puruks läinud plaadijupid, ehitusjäätmed ja muud asjad. Ja all in all antud hetkeks mina olen käinud nüüd 3 korda vanarauas, saanud sealt orienteerivalt mingisugune 150 € ja põhimõtteliselt kõik kogu selle 150 € ma olen 16 erineval korral viinud siis jäätmejaama. Ma olen jäätmejaama sain 16 korda, ma pole numbreid veel kokku löönud, eks siis kui edasine video tuleb nendest kuuridest, et siis kui mul kõik see sodi siit kohast on ära viidud, eks siis räägime natukene täpsemalt, aga ma olen siit kohast, nii palju ma tean, et ma olen üle 1000 kilo viinud siis vist jäätmejaama vanarauda kokku. Siin kohas oli mul suur hunnik ohtlikke jäätmeid, see oli siis viimane kiirendusega klipp, kus ma laadisin neid ohtlikke jäätmeid peale. Siit tuli väga palju nõukogude aegset värvi välja, igasuguseid värvipotsikuid, mingisugune terpentiini, lahusteid, lakibensiini, ülipalju siuksed roostes ja täispurgid, need purgid, mis kaalusid siin 10, 12, 15 kilo ja ma olin päris ahastuses, sest et meie omavalitsuses siin on siukene lugu, et mina saan jäätmejaama viia majapidamise peale kuni 20 kilo ohtlikke jäätmeid poole aasta kohta, et iga poole aasta tagant ja iga ületatud kilo on vist €50 või. Ja muidugi ma saan sellest aru, et ohtlikke jäätmed, neid tuleb utiliseerida kuidagi ilusti, aga samas mul oli siin nagu nii palju seda, et
isa käis siin vahepeal, ma nägin, et Tallinnas oli ohtlike jäätmete kogumise kampaania, olid ilusti punktid, sai autodesse anda, saatsime terve pagassitäie kinniseid värvipurke, ligi 200 kilo. Saatsin temaga minema ja minu hunnik siin ei vähenenud. Ja siis helistasin kohaliku keskkonnaspetsialistile, ma ütlesin, et pole lugu, et meil on ka need jäätmekogumispunktid tulemas. Ja siis oligi õige pea ja nüüd sain nendest ohtlikest jäätmetest tasuta vabaneda. Terve see käru täis. Laadisin peale, mina seda käru omal juhul liigutada ei jaksanud. Eks ta oli natukene ülekaaluline, aga on mis on. Siin on veel mõned ohtlikud jäätmed, seal on mingid happejäänusid ja ma ei tea, mis asja veel. Et jaa, siuke lugu. Kuskil üle 1000 kilo kindlasti on ära saadetud siis ametliku teed pidi siis kas siis Vanarauda või siis jäätmejaama. Ma panustan, et siit mingi 800 kilo ohtlikke jäätmeid on ilusti ära antud metsa alla, ma ei visanud, vedasin ilusti kokku kogumispunkti. Mul on siin veel igasuguseid neid plaate, mul on ahjupotid, mul on telliskivid, käiakivi, mis on pooleks läinud, Vanarauda, kelgud, mis kõik on alles hoitud, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kelku, igast rehve asju, päris hunnikutes puitu. Et all in all selle põhimõtteliselt 2 nädalaga sai siit seest välja toodud äkki vist 2 tonni soga. Ja mitte midagi huvitavat väga ei leidnud. Kõik siukene nõukaaja stuff, mingisugused ajakirjad 1930-ndatest, paar pilti ühest kuulsast Austria siis kunstnikust, mida me siin näitama ei hakka. Põhiliselt sellepärast, et need olid välja prinditud, tundusid minu kui mitte eksperdi silmadele, et need on välja prinditud digitaalsel ajastul, nii et nende mingisugust väärtust ei olnud ka. Ja väga palju ohtlikke jäätmeid, mõni mürsk. Siin on näha ka, et on mingisugune tinasulatus või niimoodi, et oleme siin vaske leidnud hästi palju. 6 kilo ma viisin ära. Siin on natukene, need peaks vasest olema. Alumiiniumit leidsime, siin on okastraat, mingi vana jalgratas, et midagi nagu üleliia huvitavat ei leidnud. Võib-olla siis, et mingisugune Monroe õhkpadi mingisugusele autole, aga too on juba oma parima elu ära elanud. Ma ei hakka seda isegi siit välja kookima, see oli kohe näha, et oli katki. Scania Turbo tuli siit välja, tundub lõtkuvaba, kui ma sellest juba ei rääkinud või kui rääkisin, siis jah, aga nüüd see on vett täis ja värki. Hunnikutes riideid, siin on 2 mürsku, 1916. Õps. Kas siit on näha? Ma ei tea, kas teie näete seda, aga siin nurgas on 1916 kirjas, sellel samamoodi. Mingi tänavalatern, niiskuskindel latern, mis ei ole väga niiskuskindel enam. Et kogu selle maja juhtmestik, ma oletan, siin alumiiniumjuhtmed kõik koos pistikute ja asjadega sai siit välja tassitud. Mingid kepsud, kolvid, triikrauad, gaasipõletid, siis vanad, või mitte gaasipõletid, topid seina ja ühe inimese pliidid, mis iganes. Mingisugune bussirool või mersurool. Ma ei tea, keegi ütles, et see on bussi oma, ma oleks arvamusel, et ta on mersu oma. Aga jah, mingisugune vana mööblit tantsime siin naabritele ära, et siin ühed naabrid taastavad asju, et siin mingisugune hunnik vana mööblit läks nendega ära, et ma arvan, et kuskil 2000 kilo igast sodi sai siit ilusti välja kaevatud ja rohkem selle juures vist peatuma ei hakka. Võib-olla ma panen mingitest huvitavatest leidudest pildi siis enda kõrvale. Et 16 korda jäätmejaamas saime käia ja aga nüüd tahaks panna video välja ja võtame siis kogu selle asja kokku, et mitu korda ma jäätmejaamas käisin, mitu kilo ma sinna viisin, kui palju ma raha sain Vanarauast ja kui palju raha ma jäätmejaama viisin. Teeme kokku võtte siis, kui me hakkame nende kuuridega edasisi toiminguid tegema. Nüüd plaan on nendega siis see, et see puiduhoone siin ilmselgelt tema enam oma esimeses nooruses ei ole, kõik on
ära vajunud. Noh, see seisukord on siuke nagu ta on. Et ei ole kiita. See puiduosa oli meil suht kohe kindel, et see läheb ümberlöömisele ja sinna asemele tuleb midagi muud. Kiviosaga on see, et me ei suutnud otsustada, et põhimõtteliselt ta nagu püsiks püsti, et kui ma ei ole mingi ekspert, et kui ma käega lükkan, et siis ta nagu päris ümber ei kuku. Keegi midagi rääkis mingitest mõradest, siit vahelt jookseb mingisugune mõra. Ma ei tea, siin on mingi mõra. Siit seestpoolt kah leiab mingisuguseid mõrasid või asju, ma ei oska isegi öelda, ma ei ole ekspert. Kivist tean ma veel vähem kui puidust ja puidust ma ei tea mitte midagi. Et võib-olla see püsiks püsti, aga see oli see mõte, et noh, ta näeb nii kole välja, et kas siis krohviks ta üle, teeks ilusaks, aga siis öeldi, et krohvimine on nagu raske või tüütu töö, et pigem on see, et teha sellele karkass ümber ja siis teha talle lauad ümber, aga samas kui me juba nagu laudadest fassaadi koos karkassiga teeme, et siis me võiks juba päris puukuuri ka ehitada vastava ventilatsiooniga ja nii edasi, et arvatavasti sõidame selle ka siin maha. Meil on siin huvitavad asjad, et me peame projekti kirjutama, et me tohiks neid maha lammutada, sest et need on ehitusregistris ja jah. Aga nüüd on aeg möödas, nii palju peab jälle muru niitma, seda me oleme juba kaameras teinud rohkem. Praegu kohe ei hakka, et koristame siit natukene asju kokku ja niidame nii palju, kui me niita saame. Muidu, kui teil on mingisugused ideid, tahate kommenteerida, siis meil on plaan siit ehitada pisikene aed ümber maja. Meil on aia kuju ja väravad asjad on nagu paigas, et kuhu mida tahaks, aga mida me veel ei tea, on siis aia materjal. Et kui teil on mingeid soovitusi, siis võite julgelt märku anda midagi, mis on niisugune odavam otsa oma, et Christ, I'm not made of money. Et ideeliselt siis niisugune asi, et mingisugune läbipaistev asi siia madalam võib-olla maja eest kuni enam-vähem siiani ja siit mingisugune asi, mis siis varjab natukene tagahoovi. Et kui on mingeid soovitusi, me ise mõtlesime siin, et teha maja ette metallvõrk 3D, mis iganes ja maja tahapoole siis niimoodi, et on kahel pool on võrk ja keskel on kivid, aga noh, see võrk võib-olla hakkab vajuma, kivid on kallid, mis iganes. Lautaed ei ole päris õige, no puidust need lipid-lapid, eks ju, pidavad ka mingisugune hüperkallis olema. Hekki võib-olla ei taha, et ma olen siin pidanud eelmiste omanike juuri üles kaevama, mis on nagu noh, ega nemad sellest süüdi ei ole, nemad tahtsid neid sinna. Et aga kuna me ei taha, et siis võib-olla on natukene tüütu pärast, kui me paneme mingisuguse hekki, aga vaatame seda asja. Et kui on soovitusi, siis andke aga teada. Võib-olla on mingisugused asjad, mille peale meie juba mõelnud ei ole. Nüüd jah, ma üritan selle laga siit kõik kokku koristada, siis peaks 34-ga tegelema. Mul on sinna tellitud igasuguseid huvitavaid asju, millega tahaks nagu väga tegeleda, aga siin on pisikesed probleemid olnud ilmaga ja nii edasi. Et põhimure on see, et kui meil vihma sajab, siis see kalle on täpselt niimoodi, et no siit on nahapemmi alt on veel ikka märg, mingisugune eile sadas vist äkki, et vesi koguneb siia alla. Eks selle põrandaga siin natukene olen ruumi omal juurde teinud, aga koristada on veel, aga meil ei ole lihtsalt kohta, kuhu kõiki neid asju panna veel. Et jah, siia vaja mingisugust kõrgemat põrandat, mingisuguse korralikuma äravooluga. Nii et jah, tšuke lugu laul. Kui sul meeldis see video, siis kindlasti pane like. Kui sind huvitavad autod või majad, I guess, või seda näha, kuidas üks loll üritab teha asju, mida ta ei oska, mida ta pole kunagi varem teinud, siis sa võid siia kanale subscribe'ida, juhul kui seda juba teinud ei ole, ning kui sul on endal maja või tahad autodega tegeleda, aga sul puuduvad tööriistad või garaažiseadmed, siis sa võid minna veebilehe mototron.ee,
seal kasuta sooduskoodi Uljan5 peale seda, kui sa oled ilusti omale kõik asjad ostukorvi lisanud ja see ostukorv ületab 55 eurot, nii saad sa siis 5 eurot alla. Ja jah, all kommentaarides võid sa märku anda, mis aiaideid veel on. Võib-olla me pole kõike läbi kaalunud veel otsustame.